Meda penampak Nuan ti penuh enggau pengerindu enggau pengelantang ninting hari aku besampi kediri minta Nuan selalu ngelindung ku. Tegal Nuan ku bisi pengidup. Tegal Nuan ku bisi pengelantang. Tegal Nuan Tuhan dosa ku dituchi, diberesi enggau darah kudus Nuan. Jesus, Nuan mih penemu. Jesus, Nuan mih pengidup. Ati aku nyabak laban nesal kediri ingat ke Nuan mati ketegal ku. Ati aku nyabak laban nesal kediri ingat ke Nuan mati ketegal ku. Shalom enggau selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan kitai Yesus Kristus. Pagi tu ku deka ngelaluka kitai ti ulih sama-sama besembiang enggau kami iya nya atur sembiang Spiritual Communion minggu keterubah udah Triniti. Tuhan enggau kita. Kitai sama-sama macha ke sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peregam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai soh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama-sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peregam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti Pemandu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa, kasihka kita, ngampun, lalu ngelepaska kita ari semua dosa ti udah digaga kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama-sama nyebut, Muliaka Allah Taala ti endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah, Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih siuh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan, Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia. Kasih ke kami, Nuan ti duduk mua ke kanan Allah Apai. Sambut sembiang kami. Laban semina Nuan seko aja ti kudus, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ti dah diletak ke Minggu Triniti keterubah. Tuhan Allah, ti pengering semua orang ti manggai ke pengarap sida ba Nuan, enggau pengasih sambut sembiang kami. Lalu ketegal pengelembut kami mensia, kami enda ulih ngereja utai manah enti enda ari saup Nuan. Saup kami ulih berekat Nuan, awakka lebuh kami nitihka pesan Nuan, kami tau ngerinduka ati Nuan dalam tuju ati enggau pengawa kami ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Mark, bagi tiga berengkah dibacha ari ayat 20. Bala orang mayuh lalu begempuru baru. Datai ke Jesus enggau sida murid iya nyau enda ulih makai. Lebuh sida Jesus sebilik ninga nya, sida lalu datai deka nagang iya, laban orang bisi udah bejaku, Iya nyau udah gila. Lalu ku bala pengajar Adat ti datai ari Jerusalem bejaku, Iya bisi Belzebub dalam iya, lalu iya muru antu ngena kuasa raja antu. Iya lalu ngangauka sida ngagai iya, lalu bejaku ngagai sida ngena jaku sempama. Baka ni ku Sitan ulih muru Sitan? Enti perintah bepechah belah ngelaban diri empu, perintah nya enda tan. Lalu enti ruang bilik bepechah belah ngelaban diri empu, ruang bilik nya enda tan. Lalu enti Sitan bepechah belah ngelaban diri empu, iya enda tan lalu perintah iya deka abis. Tang nadai orang ulih tama ngagai rumah orang ke kering lalu ngerampas reta tengkira iya enti iya enda dulu nanchang orang ke kering nya. Udah nya baru iya ulih ngerampas utai ari rumah orang nya. Enggau bendar ku madah ngagai kita, semua mensia deka diampun ari semua ari dosa sida enggau ari jaku busung sida. Tang barang sapa bejaku busung ngelaban Roh Kudus enda diampun, laban iya ngereja dosa ti mengkang belama iya. Jesus nyebut nya laban sida udah nyebut iya bisi roh ti jai. Indai enggau sida menyadi lelaki Jesus datai. Sida bediri di luar lalu ngasuh orang madahka iya. Mayuh amat orang duduk ngelingi iya lalu ku sida bejaku ngagai iya, Indai enggau sida menyadi lelaki nuan bisi di luar ngiga nuan. Jesus lalu nyaut, Sapa indai aku? Sapa menyadi aku? Iya lalu merening ngagai orang ke duduk ngelingi iya, lalu bejaku, Tu meh indai aku enggau menyadi aku. Barang sapa ti ngereja peneka Allah Apai, Allah Taala, nya meh menyadi lelaki, menyadi indu enggau indai aku. Tu Injil Kristus. Di dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Ketegal ti enda ngelala enti nya anak mensia ku kitai, enda kala enda kami ngelala iya. Lalu ketegal nya, lalu ketegal kitai enda mereti tauka enda masuk akal kitai mensia, enti nya jaku ajar ti didinga, mensia udah ngaga pemutus ti salah. Laban suah iya, kitai mensia ngaga pemutus ari utai ti dipeda tauka ari utai ti didinga kitai. Sekeda ngaga pemutus runding ti salah, ngujungka orang nya ngenggaika berita ti didinga sida. Sekeda laban ke enggai kiruh mansik, balat amat rugi. Laban ba penemu orang nya, berita ti didinga sida nya berita sengapa, berita ti ditempa pia aja. Ku kitai, Mensia kemaya hari tu sigi landik amat ngaga berita sengapa. Lalu bisi sekeda nuduh, tu pengawa orang ke enda betanggungjawap. Dalam bacha Injil sehari tu, Mark nulis, lebuh sida Jesus sebilik ninga. Kitai deka berengkah enggau leka jaku tu dulu, lebuh sida sebilik ninga. Nama utai ti didinga sida? Lalu sapa madah ngagai sida utai ti didinga sida? Mark nadai nulis. Tang ari ayat 20 Injil Saint Mark nya tadi, Mark madahka orang mayuh begelumu datai ke Jesus enggau sida murid iya nyau enda ulih makai. Tu siti berita ti dipelabaka aku didinga sida sebilik ti ngujungka sida deka datai lalu ngiga iya. Kitai mega macha ba ayat 21. Lebuh sida Jesus sebilik ninga nya, sida lalu datai deka nagang iya, laban orang bisi udah bejaku, Iya, Jesus, nyau udah gila. Ari ayat 20 enggau ayat 21, kitai enda nemu kebuah ti bendar sida sebilik datai ngagai lalu ngiga iya. Ayat 20 madah, orang mayuh begelumu datai ke Jesus enggau sida murid iya nyau enda ulih makai. Lalu ayat 21, sida Jesus sebilik bisi ninga orang bisi udah bejaku, Iya udah gila. Kebuah sereta tuju penatai sida sebilik ngiga iya manah amat didinga kitai ti pemacha. Tang seleka leka jaku ti diselit Mark dalam ayat 21, sida datai laban deka nagang iya. Tu madahka kebuah sida datai ngagai iya. Sida datai deka nagang iya. Sepemanjai umur Tuhan kitai Jesus Kristus di dunya tu, mimit aja mensia ti ngasi, ti arap, ti nerima Iya nyadika Tuhan. Tang mayuh agi ti mansang ngagai Iya laban deka mantah, deka betenah, deka ngelaban, deka ngemuntan, deka nguji, deka ngelese, deka nagang, deka ngempang, deka nyekang, deka ngetan, deka nyekat, deka nyakal iya ti ngerembai berita badas pasal pengasih Allah Taala ti Apai ngagai semua mensia di dunya tu. Bisi datai ngagai sida ke begelumu maya nya, iya nya bala pengajar adat ke datai ari Jerusalem, ari indu nengeri, ari pasar. Nya alai dulu kitai deka meda sapa sida tu. Udah ga aku bisi nyebut suba sapa sida ke begelar pengajar adat. Sida pengajar adat tu datai ari Jerusalem. Sida Parisi enggau sida Saduki, dua iti gerempung pengarap orang Israel. Sida Parisi balat amat kering megai Adat Moses enggau adat-adat bukai ti udah ditambahka sida ngagai Adat Moses. Lalu sida Saduki, mayuh imam masuk dalam gerempung tu, dalam pengarap tu. Lalu pengarap sida mega bepanggai ba lima iti bup Moses. Dua-dua gerempung pengarap bansa Israel tu sama-sama bepanggai ba bup-bup ti sama, iya nya Bup Pemungkal, Bup Pemansut, Bup Adat Lewi, Bup Penyampau enggau Bup Ulang Adat. Tang, pengarap enggau penemu sida enda sebaka enggau pangan diri. Tu disangka aku tentu ketegal enggau bepun ari ti nitihka penemu enggau penyikar runding siku-siku sida ti macha lalu nyalin Bup Kudus nya. Bup Kudus ngajar, semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala magang, lalu beguna kena ngajar, kena ngerara, kena ngaduka utai ti salah enggau kena matih orang diau lurus, ngambika semua nembiak Allah Taala chukup disikap ngereja genap macham pengawa ti kudus, ti badas. 2 Timoti bagi 3 ayat 16 ngagai 17. Paul nulis. Semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala. Reti nya, Jaku Allah Taala. Nya alai Bup Kudus Allah Taala endang enggi Allah Taala, datai ari Allah Taala, bepun ari Allah Taala. Enti iya ukai ari Allah Taala, iya datai ari munsuh Allah Taala. Rasul Tuhan Jesus ke benama Peter ngajar murid Jesus ku iya, Dulu ari semua utai bukai, kita enda tau enda nemu tu. Nama utai nya ke enda tau enda ditemu dulu? Nadai orang ulih nerangka jaku ti benabi dalam Bup Kudus ngena penemu iya empu. Laban jaku ti benabi nadai kala datai ari peneka mensia, tang mensia nyambut pesan Allah Taala ti dibai Roh Kudus. 2 Peter bagi satu ayat 20 ngagai 21. Berat pekara tu ba runding Peter. Ketegal ajar, ketegal penerang tauka salin ti datai berindik ari penemu mensia tau ngujungka orang tesat ba penemu, ngaga utai ti salah, nguingka runding nembiak Tuhan lalu ninggalka Iya. Ditulis dalam Bup Kudus, bala pengajar Adat ke datai ari Jerusalem bejaku, Iya bisi Belzebub dalam iya, lalu iya muru antu ngena kuasa raja antu. Kingatka tu, leka jaku ke disebut bala sida pengajar Adat, orang ti bekuasa, orang ti bisi pemandai. Orang ti ngumbai Jesus bisi Belzebub, raja antu, dalam iya, sida tu bala pengajar Adat. Orang ti bepelajar dalam lima iti bup ti begelar Bup Moses. Nya alai kitai nanya, sapa Moses tu deh? Nitihka Bup Pemansut bagi tiga, siku melikat Tuhan pegari di mua Moses di Sinai, iya nya Bukit ti Kudus. Allah Taala lalu madahka diri ngagai Moses, Aku tu Allah Taala aki ini nuan, Allah Taala ti disembah Abraham, Isaak enggau Jakop. Allah Taala ngangauka iya lalu bejaku enggau iya, Aku udah meda, Aku udah ninga, Aku nemu pemalat sida kena perinsa. Nya alai Aku nurun laban Aku deka ngelepaska sida, lalu mai sida pansut ari menua Ejip ngagai menua ti luas, ti kaya, sereta ami. Allah Taala nyebut jaku nya baru, ku Iya, Aku udah ninga sabak bala nembiak Aku, lalu Aku meda chara orang Ejip nekanka pengidup sida. Diatu, Aku ngirumka nuan ngagai raja menua Ejip, ngambika nuan mai nembiak Aku pansut ari menua Ejip. Aku nyebut tu laban kitai deka meda sapa Moses tu ke dititihka bala sida pengajar Adat. Tu meh orang ke bempu nama ke bisi kait enggau bup lima iti. Siku orang ke dikarapka ulih Allah Taala, dikena Allah Taala, nerima sepuluh pesan ari Allah Taala, berandau enggau Allah Taala, lalu betunga mua enggau Allah Taala. Reti ti ku aku tu, bup tu ditulis ulih nembiak Allah Taala, lalu patut di. Titih sereta dikenangika. Sida pengajar Adat endang bisi kuasa sereta dikenangika orang Israel laban tu gerempung orang pengarap. Nya alai enti sida bejaku madahka Jesus bisi Belzebub raja antu dalam iya, orang mayuh tentu arapka jaku sida lalu ninggalka Jesus. Semua tu madah ngagai kitai jalai mensia ditagang arapka Jesus. Nya alai siti ari jalai kitai mensia tau ditagang ari arapka Tuhan Jesus Kristus iya nya ari leka jaku ti pansut ari orang ti patut dikarapka. Nya alai gerempung sida pengajar Adat udah nyadika perengka, udah nyadika kaki jari, udah nyadika mulut dikena nagang, dikena nyarut, dikena ngelimpang, dikena bejaku busung laban Tuhan kitai Jesus. Paul nulis ngagai Kristian di Rome, Anang agi nyerahka tubuh kita ngagai dosa, nyadika senyata, nyadika perengka kena ngereja penyai. Tang serahka diri ngagai Allah Taala baka orang ke udah dibai ari pemati ngagai pengidup, lalu serahka tubuh kita ngagai Allah Taala. Nyadika senyata kena ngereja pengelurus, Bagi enam ayat 13. Nyadi sekali agi, ba bagi 12 ayat satu Paul nulis, Aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup ti kudus ti dikerinduka Allah Taala. Nya alai menyadi, mulut kitai digaga ulih Allah Taala awakka ngemuliaka Allah Taala. Nya alai mulut tu ke digaga Allah Taala tau mega dikena kitai ngereja pengawa ngelaban Allah Taala. Nya alai ketegal nya Paul ngajar bala Kristian di menua Rome awakka kitai nyerahka tubuh kitai nyengkaum mulut kitai ngagai Allah Taala awakka iya nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka ulih Allah Taala. Besampi kitai menyadi, awakka berengkah ari sehari tu, kitai nyerahka tubuh tu dikena ngereja semua utai ti ngerinduka Allah Taala. Bala pengajar adat udah nyerahka perengka tubuh enggau pemintar sida dikena nyadika senyata ngelaban Allah Taala ti pemeri pengidup enggau pun penemu enggau pengelandik. Mulut bala pengajar adat udah dikemendarka sida bejaku bula, lalu udah ngemansutka jaku ti bejaika nama Tuhan kitai Jesus Kristus. Iya bisi Belzebub dalam iya, lalu iya muru antu ngena kuasa raja antu. Ba pun bagi tiga Injil Saint Mark, Jesus tama ngagai balai gempuru lebuh hari Sabat. Lalu iya ngeraika orang siku ke mati lengan sepiak. Sida lalu nengkilaka Jesus. Sida lalu nengkilaka Jesus. Sapa sida tu ti nengkilaka Jesus? Ari ayat ti sama kitai macha, Laban deka meda enti iya deka ngeraika orang nya lebuh hari Sabat, ngambika sida ulih besalahka sida. Bup Kudus nadai madah sapa sida tu tang kitai nemu sapa sida tu. Kitai nemu sida tu orang ke balat amat kering megai Adat Moses enggau adat-adat bukai ti udah ditambahka sida ngagai Adat Moses. Sida tu orang Farisi tauka bala pengajar Adat. Orang Parisi pansut ari balai gempuru lalu baum begulai enggau bala nembiak Herod. Nama utai ke dipaumka sida? Bekiraka chara munuh Jesus. Nembiak Herod, sida tu raban parti politik orang Judah ke taluk ngagai raja ke datai ari peturun Herod ti Besai, Herod the Great. Orang Farisi datai ukai ketegal deka ninga berita badas ti dibai Tuhan Jesus, tang sida datai laban deka nengkila, ngambika sida ulih besalahka iya, lalu bekiraka chara munuh iya. Kitai ti udah nyadi orang Kristian, aram kitai sama ngabas runding ati lalu nanya diri, Kati kitai amat arap, amat rindu, amat ngasika Tuhan? Enggau pengabis ati, enggau pengabis runding, enggau pengabis semengat, enggau pengabis pengering kitai. Nya alai enti kitai enda bejimat, kitai mega tau nyadi baka sida Parisi, nyadi perengka dikena ngelaban utai ti bendar. Ti kena dikena nyarut runding nembiak Allah Taala ti agi mit pengarap lalu ngenesatka sida. Nya alai jaga mulut. Jaga leka jaku ke pansut ari mulut kitai enggaika nya nagang orang ngelala arapka Tuhan. Bala pengajar Adat ke datai ari Jerusalem bejaku, Iya bisi Belzebub dalam iya, lalu iya muru antu ngena kuasa raja antu. Saint James nulis, Enti orang ngumbai diri orang ke bepengarap tang enda nagang dilah diri empu, nipu diri empu, pengarap sida nya nadai guna. James bagi satu ayat 26. Jaku dalam bagi 18 ayat 21. Utai ti disebut nuan tau ngidup tauka ngerusak nuan, sereta ke pengerusak orang ti ninga jaku nuan. 1 Peter bagi 3 ayat 10. Laban orang ke inginka pengidup lalu ingin deka meda hari ti manah, awakka sida nagang dalah dilah sida nyebut utai ti jai, sereta nagang mulut sida nipu orang. Ari ayat-ayat ke baru udah dibacha aku nya tadi, kitai meda lalu kitai ninga, kitai belajar, dilah kitai mega, mulut kitai mega tau dikena ngenyaika nama Allah Taala lalu ngerusak orang bukai ti ninga leka jaku ke pansut ari mulut kitai. Penulis Masmur besampi ku iya, O Tuhan, jaga mulut aku lebuh aku bejaku. Anya patut nyadika sampi kitai mega awakka semua leka jaku ke pansut ari mulut kitai dijaga ulih Allah Taala deka ngemuliaka Allah Taala. Ayat 31 Injil Saint Mark bagi 3. Indai enggau sida menyadi lelaki Jesus datai. Kitai udah meda tadi nama kebuah sida datai, laban sida deka nagang iya. Sapa menyadi lelaki Jesus? Lalu nitihka Injil Saint Matthew bagi 13 ayat 55, James, Joseph, tauka Joses, Simon enggau Judas. Saint John nulis, Indah sida menyadi iya deh enda arapka iya, bagi 7 ayat 5. Nya utai ke ngasuh runding tua tau bendar tekeliru. Laban tu menyadi Tuhan Jesus Kristus, tang enda arapka iya. Sida Jesus sebilik datai laban sida ninga orang bisi udah bejaku, Iya nyau udah gila lalu sida datai deka nagang Iya. Nya alai kitai nemu tuju enggau kebuah enda datai laban deka nagang. Kitai udah macha pasal sida pengajar adat ke bejaku madahka Jesus bisi Belzebub, raja antu dalam iya. Tu siti raban ke enggau naka ulih nguji deka nagang Jesus ngereja pengawa Allah Taala. Raban ti keterubah ti nguji deka nagang, deka nyekat Tuhan Jesus Kristus, iya nya bala sida pengajar adat. Lalu raban ti kedua, iya nya indai enggau bala menyadi lelaki Tuhan Jesus. Sida datai laban deka nagang iya. Saint Luke nulis madahka Jesus enda diterima di Nasaret menua iya empu. Ayat 28 enggau ayat 29, Lebuh sida ninga nya, semua sida ke dalam balai gempuru nya lalu balat amat pedis ati. Sida angkat lalu muru iya ari nengeri nya, mai iya ngagai tuchung bukit ti alai nengeri nya bediri, deka nikauka iya ari pala tingkah. Tu raban ti ketiga. Sida semenua. Sida Jesus bilik datai ngagai iya laban sida deka nagang iya. Tu ngelalau kitai ti nembiak Tuhan Jesus. Kitai enda nemu ni bagi kitai diri sebilik ke enggau kitai tauka orang nya enda enggau kitai nitihka Tuhan kitai. Kitai enda patut tekenyit enti orang ke rapat enggau kitai datai lalu nyebut jaku ngena chara besubuk lalu nguingka runding kitai. Datai ke tua enda berasai lalu ngelengkaka Tuhan Jesus. Bejaga kitai ari penemu, ari ajar enggau pengawa mensia ti tau nagang kitai ngaku Tuhan Jesus, iya nya meh pemendar, pengidup enggau jalai. Laban nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Iya. Penguji, pemerinsa enggau pemati enda ulih tetagangka Jesus ngereja pengawa Allah Taala. Nya alai baka nya mega, tu sampi kitai awakka utai ke ngemediska kitai enda nagang kitai nitihka Tuhan. Awakka kitai selalu ingatka kelai regang ke udah diterima kitai. Kelai ba kening kitai maya kitai dibaptisa. Kelai kitai deka nitihka menira Kristus ngelaban dosa, ngelaban penyai dunya, ngelaban Sitan, lalu tan berari nyadi soldadu nyadi nembiak Jesus Kristus selama kitai idup. Nya leka sampi ke dikena pederi lebuh maya ke nyengai lebuh maya ke ngelai kitai maya kitai dibaptisa. Nya alai bala menyadi, aku besampi minta awakka mulut kitai dijaga ulih Allah Taala ti Apai, ulih Roh Kudus, ngambika di dalam pengidup tu mulut kitai ukai dikena kitai ngereja penyai, ukai dikena kitai nyebut leka jaku ti tau ngasuh nama Allah Taala dipejaika. Tang awakka semua leka jaku ti pansut ari mulut kitai deka ngemuliaka Allah Taala. Lalu kitai sama mega besampi, awakka nadai utai ti dikereja leka jaku ke pansut ari mulut kitai nagang orang bukai nitihka Tuhan Jesus Kristus tauka ngerusak kaul orang nya enggau Tuhan Jesus Kristus. Di dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Kitai sama-sama sereta nyebut batang pengarap Kristian. Kami arapka Allah Taala, ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang, diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga, iya diangkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolik, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amen. Besampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega. Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kami meri terima kasih ngagai Nuan sekali agi Apai kami ti di serega. Laban kami ulih betemu, kami ulih begulai enggau diri sama diri di dalam atur sembiang Spiritual Communion ke sekali tu. Kami besembiangka semua bala nembiak Nuan di serata diocese tu. Kelebih agi kami besampi minta nuan Tuhan ngeringka Donald Bishop kami enggau Nelson Ugas sapit iya ke eklisia nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandangka mulia nuan di sebelah dunya. Kami meri terima kasih ngagai Nuan, Tuhan, ke leka jaku Nuan ke udah didinga kami dia tadi. Ngajar kami awakka kami enda nyadi perengka, enda nyadi keresa, awakka nagang pengawa Nuan di dalam dunya injau tu. Tang saup kami nyerah pengidup kami ke guna Nuan, ngambika orang ke bedau ninga, bedau ngelala Nuan, ari ulah, ari pendiau, ari jaku kami, Sida mega tau nyadi nembiak Jesus Kristus. Kami besembiang. Kelebih agi ke diatu, lebuh maya kami ke enda ulih begulai enggau diri sama diri di dalam rumah gerija Nuan. Kami minta Tuhan, Nuan ngabas semua bala nembiak Nuan di rumah sida siku-siku. Berekatka sida enggau sida sebilik, ngambika di dalam semua pengawa sida, ari saup tulung kuasa Nuan enggau pemintar pengelandik ti datai ari Nuan, sida tau mujur lalu diintu ba pengerai ba penyamai. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua tu, Malaysia, enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulaika penguntung semua. Tuhan, kami besembiangka menua kami Malaysia, kelebih agi ke menua Sarawak. Kami besampi minta Nuan kasih meda nengkila ari menua serega. Peda enggau pengasih penusah ke benung nuntung menua kami Sarawak diatu. Kami besampi minta Nuan Tuhan ngiring sereta ngering sida pemerintah kami ngambika sida tau ngiga jalai ti jampat ngambika penyakit enggau pemedis ti diatu nyerang mensia di serata menua di serata dunya enggau di menua Sarawak tau diapuska ngambika nembiak Nuan tau diau enggau lantang. Kami besampi, Tuhan, ngambika di dalam semua pengawa ti dikereja pemerintah kami, semua utai nya mai penguntung ke semua kami di menua Sarawak tu. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami nyerahka dalam tapak jari kudus Nuan Tuhan, orang ti dikerindu, orang ke dikesayauka kami. Kelebih agi kami minta awakka jari kudus Nuan Tuhan nyaga ngemata semua sida ke jauh pendiau ari kami. Berika semua kami di dalam semua utai ke dipeguna kami, ngambika di dalam semua pengurang kami, Tuhan, ulih pengasih Nuan berika kami utai ti dipegunaka kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Kering lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau ruh. Kami besembiangka kaban belayan kami, suku juru kami ke bisi ngenatka pemedis ngenatka penyakit. Diatu kami deka besembiang nyerahka menyadi kami, Father Wilston Trien. Kami besampi ke iya enggau semua sida ke ngenatka pemedis di serata menua Sarawak kelebih agi di menua Miri ditu. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah. Lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Kami besembiang ngingat sereta masa kaban belayan kami ke udah dulu ninggalka dunya tu, kelebih agi sida ke baru udah ninggalka dunya tu. Kami besampi minta nuan Tuhan ngenyamai ngelantangka ati sida ke ditinggalka sida. Nitihka semaya nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Columba enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama-sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji. Lepaska kami ari penyai, keran Nuan ti empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Allah Taala, Triniti ti Kudus, ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu, ninding kitai ari semua utai, lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai berari-ari. Amin. Pulai kita dalam seramat, rindu betuaika Allah Taala. Amin. Dalam nama Kristus. Amin.